Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo e pā ana ki tētahi rōpū hapori kāore e tino kōrero ana mō tō rātou reka. E ono tau te whare koha e tautoko ana i ngā tāngata o ngā hapori tuakoka o Te Papaioea. Tokomaha ngā tāngata me ngā whānau o ēnei hapori e kimi āwhina ana. I toro atu a Regan Paranihi ki te whare koha i kō tata ake nei. He whakakī i tēnei kete kai hei tuari ki te pani, te pouaru me te rawakore. Everything here is free. There's no, um, they can donate if they want, um, but everything in here, kai, everything is free. It's for our community and it's by our community. Nā Chrissy Paul, tētehi kainoho i Highbury, tēnei kaupapa i whakarite. I tīmata ia ki te whakarite koha i konei i tōna anō kāinga. me te whāinga nui kia whai hua tōna hapori. In a community like like Highbury, um, it's deprivation 10, which is the worst you can get. There's the outlying um, suburbs as well, and they're deprivation 10, 8, you, you know, kind of thing. So it's kind of this, this side of town has always missed out a bit, and um, we're making sure that people don't. Tōna 50 ngā whānau ka whai wāhi ki tēnei whare koha ia rā. Me te aha, nā te pīkau haere o ngā utu, e matapakina ngā kaiwhakahaere, ka pīkau hoki aua tatauranga. Everything's getting a lot dearer for whānau, food, housing and a lot of our whānau are displaced and it's good to see there's great community spirit down here um, throughout this pandemic and all the other issues surrounding what's happening. We do our kai, uh, our clothing, uh, we do transport for people to health and social services. E ai ki a Tatauranga Aotearoa, he waru irakati-rua ōrau o te hunga i Highbury e noho mahi kore ana. Nā, e āwangawanga ana ngā tūao nei i ngā whānau e raru ana. I grew up with my old people telling me We should never be hungry. But now I see what they were talking about. This is a place where no one's judged, no matter what you're doing with your life or where you are in life. It's all about helping uplift whānau. Ko te whāinga ināianei kia whai āhurutanga anō te whare koha, kia whakawhānui ake te kaupapa mā te oranga tonutanga o te hapori. Regan Paranihi, Te Karere.